Naho warukiye ntawe yarusize. Ah, nari ndavyibagiye kari kanshiyeho gatoya. Nari nibagiye kukubwira ko nasize harya muri rya mpuzu nari nambaye ejo. Uca ugenda uyarabe. Hanyuma kirya twaraye tuvuganye kijanye n'urya muhungu. Kurya nyene twakivuganye nta gihinduka. Sawa, ndavyibuka. Amakuru wayaje. Ego usigaye neza. Je ni sawa. Icara neza rero twicare tuyage gato. Oya njyewe nawe tuyaga. Tutari hirya yawe. Muze kuri petite sere wanjye. Hama mbwira none uriko upanga kuduga ryari? Mwampanze. Oya. Si ukuguhaga ariko nuko uguma wicaye muri izi ntebe urabona ko atari ibintu biryoshe. Umwana w'umuhungu angana nuko ugeze no kubaka urugo rwawe wirirwa wicaye hano. Izi ntebe mubona yuko ari ikintu cahatari nyene umuntu yicaye ngaha atuje nyene eh. Umviza rero nkubwire sister. Wumva amahoro urabona wumva uri poze nta gahunda mfise yo kuduga. Sindiko ndava ngaha no mu mutwe wanje nta n'ibiyo je ndaha. Warose akazi canke? Akazi je nta kazi mfise. None wumva rero grand frère nkubwira. Aha turi Bujumbura wa muntu. None Bujumbura bisigura. None urabona ko umugabo wanje azoza aratanga rasiyo y'umuryango nawe ukuze ungana uko? Ngaha turi Bujumbura. Rondera akazi canke uduge muhira. Ega je nta kazi nshobora kwironderera. Mwe namba mwampaze ndonderera akazi nkora. Ubona woshobora iki? Ushobora akazi akahe? We nibuza ko noshobora urazi nyene ko ntirusha. Sawa, umva rero grand frère nkubwire. Wewe ushaka akazi? Ndaza kuvugana n'umugabo niyo ataha. Tukuronderera akazi ukore kuko jewe ubuzima ntabwo nokwihanganira kuko guma ntunze ikirumbira kingana. Muga ikiyede ntikirimo. Petero biri gute? Ni sawa. Kuri aho mu masaha y'akazi biri gute? Karya kazi nagahevye nanje. Ngo? Karya kazi nagahevye. Kubera izihe mpamvu? Mm? Karya kazi karuhisha, karya nako gukora abantu bagowe bashonje. Wowe ucume ngo nta muvyeyi n'umwe nifitiye, eh? Urashobora kuzokwicuza. None wowe ugomba kuntera ubwoba rego nukuri ega nari uri bofe we ntabwo buntera. Tekana, si ubwoba nguteye. Mugabo nimba uri kumbwira yuko wibaza ko hari akazi woronka utoronka. Ako kazi ntikabaho. Uri kuncira iminsi oya bofe nawe. Oya. Reka kuncira iminsi. Uzobibona. Eh? Uzobibona. Harya wavuze ngo nako gukora abashonje we ntushonje. Je nshonje gute wereka kwimanuza we nawe ubuzima buraryoshe. Ndarya nkaryama. No ikindi kibazo gihari ni Uzobibona mu nyuma kandi ushobora kuzokwicuza uzombwira. Bofre nawe reka kwimanuza Imana yaraduhezagiye ntugire ikibazo. Sawa. Hanyuma chérie, umusaza wanje urazi ko yananiye. Akazi ntagishaka kugatondako. Uzi n'ukuntu wakarose kakuruhije. Je twavuganye, yandahiye neza yuko adashobora gusubira kugakora, ngo kararuhisha, ngo arakokora, ngo arashonje. Uribaza n'ukuntu vyamvunye niko ndakarondera. We ntashonje gahajya? Je numiwe n'ukuntu ubuzima bw'uno munsi bugoye. Hari igitekerezo ngize, Umva twamugenza gute? Shaje ko niyumviye yuko umuntu yomurungika ruguru Oya. akaduga, kuko nta kundi. Hari ukuntu tutamugerageje. Chéri, akazi urabizi ko kakuruhije mu kukamuronderera, none wumva? Oya, vyogaragara nkaho umenga turamwirukanye muri famille. No. Ntiwovyakira. Wobitahura, je ndazi mama yobitahura. Ahubwo rero ukuntu tuzobigenza, ukuntu numva twabikora, ko wumva yavuze ngo kajya kazi ngo nako gukora abashonje, turashobora gutuma nawe yobona yuko inzara ibaho, tugakora nk'akantu ku buryo nawe yakomeza afungura, agaca abona yuko ibintu bitoroshe. Urazi ukuntu twabikora? Tumara iminsi tudatekera hano, tumara iminsi tuja gufungura muri resitora. Wowe nzoguha amafaranga, umenye ukuntu uja kubigenza, nanjye nzoba nzi ukuntu nabigenjeje, nawe azorindira ko dutekagura gutyo, azobona yuko kwa gusonza bibaho. Ico kintu numva twobikora uko nyene. Sha, nubwo bigoye indya zo muri resitora nyene, ariko kugira ace ubwenge akure. Nivyo biga, ntiko tutari twamugize. Ntako tutamugize pe. Ibi bintu nibyo sister vraiment ariko arankorera. Telefone nayo uriko urayigurisha, bibaza bampa ubusa bw'amahera. Sister vraiment tuvukana, naronse ndamusigariza, ibi bintu nibyo ariko arangirira kunyicisha inzara kabiri ntajya gusa nyene. Iyaba nari mfise ka kazi, ariko ibi bintu ntibyari kunshikira. Ndakwiye Imana yomusubiza akazi. Asha, je naje nobasubiza mu nkoko, noza ndarya muri resitora. Grand frère, ura. Mbe sister, ndakubaza, kurya mwarabifuse rero, ubu abantu ntibakirya ivyo kurya ngaha, mwe mwarabifuse rero, ntimukirya, ntitukirya, ivyo kurya ntibikibaho. Ngo iki? None we birakure, ubona wapfuye. Mwene ndasoma. None asuma, twariko turavugana ivy'umuryango, none aca aza yitamwe gawe. Turavugana, twariko twivuganira nk'abavukana, wuvyivanzemo gute ibibazo vyo mu Narakubwiye ko muryango? ibintu bihinduka, ntiwanyumva. Ubu natwe urabona turiye tukarya twenyine ntitugure. None ko muriko muratambuka, mugende umengo murakomeye, je rero. Rero narakubwiye ja ku kazi, ngo wapi, ngo naho gukora abashonje. Ubu uriko urabibona, twe natwe habavye. Basi ubu bonyakira ku kazi? Asha, inyishu y'ico kibazo wowe uze Ubu witore. harageze ko gashaka. Ndakwishura kuri ico kibazo wajije. Nishura none ko witama. Harya wakorera nyene, harya uragenda uhaze ujya mu bose waho, wumve nusanga ikibanza cari kikihari aho, sawa, uzogasubira. Nusanga kitakihari naho, uzoce wigwariza. Sije nakubwiye ngo kivanemo, ubundi ntawe wikura mu kazi batamwirukanye, ntibikunda. Basi ndondere umukiriya wa telefone. Kuri bata. Grand frère, urumva ubuzima by'ubu? Ukunda akazi.